Kami mau mancing ya guys ya, di Tong Juata. Sama kawan-kawan. Turi. Kita nih ke Turi guys, turi. Selebel. Ini ada Pak Bubun guys. Iya. Tengok dong. Tengah jalannya. Tengah jalannya guys ya. Anda gede-gede di sini. Jauh ke perjalanannya ke sana guys. Oke guys, ikuti keseruan kami ya guys ya. Oke guys, kita ada di Pulau Meratua. Kita mau mancing guys. Seru guys mancing di Pulau Meratua guys. Guys. Bos. Woi, dingin banget kok. Itu resort Tong Juata namanya. Itu ada orang orang tadi tuju ke sana guys ya. Itu ada kain kuning ya guys ya. Keliling. Kita mau nggak apa-apain. Kami mau cuman mancing tujukan sini ya guys ya. Nggak mengganggu apa-apa. Banyaknya aku tambak ya. Tuh, Aku tambak guys. Ini ada cumi ya guys. Cumi dua Cumi gitu. Nah, coba sini itu. Cumi itu. Wih, mak. Itu kan mah. Wah, kau video aku nanti ini. Nah, udah lah mesti naga. Wih, mami kan ini tambak tuh. Makanya. Pangen mah kependudukan ini ya. Ini kana guntur ya. 7 pene ya. Guntur ya kana guntur ya. Kagak guntur nan, ko tambak itu guno. Itu yang pasti oh, jam ton Indomie. Dupang na ba ingat induk na. Cumi guys. Sabi itu nih jagun. Nagunda Muhammad. Lo lagi tinggal si sabi ini mak kau. Halo. Kawanku, kau ngapain? Gak apa main Indomie itu guys. Kami healing kita. Itu kita kita main Indomie. Ketambak induk. Turunkan pancing kita guys. Kira-kira ikan apa yang mau makan guys? Oke lah kalau begitu. Ini kami pakai umpan namanya, kalau daerah di sini umpan wak-wak ya guys ya. Nih, kasih tahu guys ya. Kalau daerah sini umpan laut namanya. Kawan kita galau guys ya. Apa nih ya?
Kenapa kau galau guys? Oh, nginang doang. Nomor 15. Wah, emang empat yo. Strike guys. Tuh guys. Strike guys. Ketawa orangnya guys. Nice. Kan kayak kalan na. Lagut kau lo. Bu elan lagi tuh lagut. Oh my god. Tahu ya guys ya. Ada namanya di sini guys, ada orangnya. Wih kita ini guys, mingga guys, itu kok guys. Siapa gue ini, kita kan. Kita ini motor cicadung nih, ale ini tapukan nih. Bukan guys. Nice. Hey y'all, come look at this. Kawan ditak. Iya loh, kita dapat konten loh. Pasal makan mie aja guys. Kenapa guys? Tidak dapat ke orang guys. Ini kawanku sudah 2 kali. Udah 2 kali sudah dapat nih. Yeah, boy. Udah 3 kali dia dapat guys. Baju hitam guys. Kita mau pulang guys ya. Ini kita simpan sudah ikannya. Hasil kita nih hari ini guys. Ini cuma yang dapat orang. Ya aja yang dapat. Boy, bawa ke dimana no? Oke guys, kami mau pulang ya guys ya. Ikutkan keseruan kami FH Marathon. Gun di mana double gun? Emang masih kubut sebentar loh, masih kubut. Nggak ada guys. Kami pulang dulu guys.